Ngoku sinomnye umzekelo onikisa umdla kakhulu kuwo omabini amacala kwisikali sethu. Sinezi bhokisi singazaziyo. Ezi bhokisi ke ngoku siya kuzibiza ngokuba ngu-y, kuba akunyanzelekanga ukuba sisoloko sisebenzisa u-x. Singasebenzisa nantoni na qabu nje ukwazi ukuyilandela into oyenzayo. Sinazo ke nezi bhokisi zincinci zilingana nekhilogram eyi-1 inye kuwo omabini amacala esikali sethu. Into esiza kuyenza ke ngezigaba ngezigaba kukufumana ukuba u-y bethu balingana nantoni na. Into esiza kuyenza kukuba sakhe i-equation ye-algebra eza kusicacisela le nto iqhubeka kwesikali sethu. Kweliya cala ngasekhohlo sineebhokisi ezintathu zingu-y kunye nezintathu ziyi-1 kilogram. Ngasekunene sinezaa bhokisi zisixhenxe kunye nalaa bhokisi iyi-1 ingu-y. Masiqale ke ngoku phaya sijonge ngasekhohlo kuba sinantoni na. Ngasekhohlo sinezaa bhokisi zingo-y zintathu sinokuzibiza ngokuba ngu-3y kunye neziya zintathu sizidibanise phaya kula 3y, sizibhale ngokuba sino-3y plus 3. Ngasekunene sinalaa bhokisi ingu-y esinokuyibhala ngokuba ngu-1y, kuba u-1 akabekwa, singayibhala nje yona ngokuba ngu-y kuphela. Siphinde sibe nezaa bhokisi ziyi-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sizidibanise phaya kula y. Isikali sethu ke siyalingana macala. Singakwazi ke ukubeka uzilingana ukubonakalisa ukuba amacala e-equation yethu ayalingana. Masibeke ke uzilingana lokuthiwa yi-equal sign. Sibe sikwazile ke ngoku ukwakha i-equation ye-algebra ngokusebenzisa umzekelo wesikali nowayesakusetyenziswa mandulo. Umbuzo wesibini ke ngoku ngokuba sithini na ke ngoku isigaba sesibini ukuya kwimpendulo yethu esiyifunayo. Zininzi ke iindlela ze-algebra esinokuyisombulula ngayo le ngxaki. Eyokuqala ke kukuba singathabatha ezi bhokisi zintathu kuwo omabini amacala ethu esikali. Ingasebenza ke nayo leyo into, okanye sisuse u-y abe mnye kuwo omabini lamacala e-equation, nayo ingasebenza ke loo nto. Masithi ke ngoku sifuna kuqale sisuse u-y ukuze sikwazi ukushiyeka no-y omnye kwicala elinye lesikali sethu. Indlela ke yokususa u-y kukuba simthabathe kuwo omabini lamacala, kuba ukuba simsuse kwelinye icala isikali sethu asizukulingana. Masimsuse ke u-y kuwo omabini lamacala ethu esikali. Xa simsusile ke u-y wethu kuwo omabini lamacala esikali sethu, siza kushiyeka nje kweliya cala langasekhohlo no-y ababini kunye nezaa bhokisi zintathu. Ngakweliya cala langasekunene siza kushiyeka nje nezaa bhokisi zisixhenxe. Masijonge ke ngoku ukuba siza kumsusa kanjani na ngokwe-algebra. Siza kuthabatha u-y ngasekhohlo siphinde sithabathe u-y ngasekunene. Le nto siyenzileyo ke yokususa u-y macala iyafana kuzo zombini kwisikali nakwi-equation. Masijonge ke ukuba xa sisuse u-y ngasekhohlo siza kushiyeka nantoni na. Ungaqala ke phaya kwisikali okanye kwi-equation, kuba besino-y abathathu sathabatha wabamnye, siza kushiyeka no-y ababini. Siyibonakalise ke naphaya kwi-equation yethu ngokuba siza kushiyeka no-2y emva kokususa u-y abemnye. Siphinde sidibanise nala 3 wezaa bhokisi zintathu. Ngasekunene besino-y sathabatha u-y. Loo nto ithetha ukuba Asizukushiyeka na-y kweliya cala nanjengoko uzibonela kwisikali ukuba sizakushiyeka nje nezaa bhokisi zisixhenxe. Nanjengoko ke sithabathe ubunzima obulinganayo kuwo omabini amacala kwisikali sethu, singakwazi ukugcina laa zilingana phaya kwi-equation yethu kuba isikali sethu siyalingana. Noko ngoku kuthande kubakho umtyhi kuba ibufana nalaa nto besidibene nayo kumzekelo ongaphambili. Umbuzo ke ngoku ngokuba singenza ntoni na kwesi isigaba ukudlulela kwesinye ukuze sifikelele kwimpendulo yethu. Singayenza ke loo nto ngokuthi sishiye nje oo-y bodwa ngasekhohlo ukuze ke sishiyeke no-y bodwa ngasekhohlo kuza kufuneka sisuse ezaa bhokisi zintathu ngasekhohlo. Masisuse ke iibhokisi zibe ntathu ngasekhohlo sibe sisazi ke ukuba sifuna isikali sethu sihlale silingana, kuza kufuneka sisuse zibe ntathu nangasekunene. Loo nto ithethe ukuba siza kuthabatha u-3 ngasekhohlo kwi-equation kuwo omabini la macala. Ngasekhohlo ke xa sithabathe u-3 siza kushiyeka no-2y kuba aba 3 bethu bayahlabana. Masimbhale ke u-2y. Ngasekunene xa sithabathe u-3 nanjengoko sibonile kwisikali sethu siza kushiyeka no-4 kuba sithabathe iibhokisi zabantathu sashiyeka neebhokisi zane. Kuba senze into efanayo kuwo omabini amacala kwisikali sethu, siza kuhlala silingana, sikwazi ukugcina laa zilingana phaya kwi-equation yethu. Kuza kuba lula ke ngoku ukusuka apha kuba sishiyeke nje no-2y olingana no-4. Xa siyisombulula ke phaya kwisikali sethu sineebhokisi ezine. Ngasekunene singathi ke siphinde siphindaphinde omabini amacala esikali sethu ngeqhezu elisisiqingatha u-1/2. Xa siphindaphinda elaa cala langasekhohlo ngo-1/2 siza kushiyeka no-y omnye. Xa siphindaphinda eliya cala ngasekunene siza kushiyeka neebhokisi ezimbini. Siyibonakalise ke ngoku phaya kwi-equation ngokuthi siphindaphinde ngo-1/2 macala. Kuyafana ke nokuba sahlulela ngo-2 kuwo omabini la macala, ngasekhohlo nangasekunene. Xa sahlulela ngo-2 kweliya cala langasekhohlo siza kushiyeka no-y, kweliya cala langasekunene siza kushiyeka no-2. Loo nto ithethe ukuba u-y wethu ulingana no-2. Nanjengoko besibonile ukuba noko lo umzekelo ubuthande ukuba nzima, kodwa ke sikwazile ukusombulula ngezigaba ngezigaba sade safikelela kwimpendulo yokuba u-y wethu ulingana no-2. Kwaye ke singakwazi ukuthi siyivavanye impendulo yethu kuba yeyona nto imnandi nge-algebra, kuba xa sifumene impendulo uyakwazi ukuyivavanya ukuba iyo ngenene na. Masiyijonge ke ngokuthi siyivavanye kwesiya sikali sethu. Masiqale ke ngoku sibuyisele isikali sethu kulaa mo besifumene kuyo kuqala. Sino-y abathathu abalingana no-2. Bebonke ke xa sibadibanisa aba 2 bathathu balingana no-6. Simdibanise nala 3 wezaa bhokisi. Loo nto yenze ukuba icala langasekhohlo lilingane no-9. Ngasekunene sinalaa y omnye olingana no-2. Simdibanise nezaa bhokisi zisixhenxe. Xa sidibanisa u-2 neebhokisi ezisixhenxe, loo nto isinika u-9. Sitsho isikali sethu silingane macala kuba isikali sethu ngasekunene silingana no-9, ngasekhohlo nakhona silingana no-9. Sibe simphendulile ke ngoku umbuzo wethu ngokuthi sisebenzise izigaba ngezigaba.